Ho ho ho! Merry Christmas! Hallo Language Sitter, ich wünsche dir schöne Weihnachtsfeiertage, einen tollen Rutsch, viel Kreativität sowie wunderschöne neue Kunden im kommenden Jahr 2021. Tschüss! Buone feste a Language Sitter e a tutti i suoi studenti. Vi auguro di cuore un anno sereno e per renderlo ancora migliore, uno dei buoni propositi potrebbe essere quello di imparare una nuova lingua. Che ne dite? Auguroni. Ciao! Here's a cheer to a new year, to new experiences, accomplishments, explorations and discoveries, to creations, to good books read in good company, to dreams come true and sparks in the eye for everything you do. May it be peaceful, healthy and kind, and may you feel love. Hola. Bueno, yo para este próximo año les deseo solamente lo mejor a todos, que tengan mucha vida, mucha música, mucho amor, mucho cariño de sus seres queridos y que se gocen la vida. Chao. 新的一年，新的起点，新的开始，在新的一年里，好事多多，笑容多多，开心美妙，快乐每一天，幸福整一年，健康到永远。祝你新年快乐，工作顺利，万事如意。 Здраво и ви посакувам среќна и берекетна нова година, да ја убавиме и во минувалите. Се најубаво! Bonjour à tous! On vous souhaite une bonne et heureuse année. Une année pleine de bêtises et de folie. Et une année marrante, amusante et très intéressante. Soyez en bonne santé. Bonne fête et bonne année! Au revoir! Herregud, vilket jävla skitår det här har varit. Jag hoppas att ni ändå kan fira julen med era nära och kära. Njut av mycket god julmat, skåla med brännvin eller kanske julmust. Och jag hoppas förstås att jultomten dyker upp och hämtar många fina julklappar till er. Jag håller tummarna att 2021 blir ett bättre år än det här året har varit. God jul och gott nytt år! Hallo! Ich heiße Tanja und wünsche euch allen frohe Weihnachten und ein sehr schönes neues Jahr. Hey Language Sitter, Philip and Ora and I are wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year. Super tof dat je op play duwde. Hoe ga jij jouw tijd besteden in 2021? Al over nagedacht? In elk geval, de Eureka-lampjes hangen klaar boven je hoofd. Je moet ze alleen nog maar aansteken. Ik wens je alvast schoenen met hoge hakken die wel lekker lopen. Een comfortabele voorraad aan wc-papier. Mogelijk ook de kortste rij in de supermarkt. En bovenal een partner om voor te smelten. Dat gezegd zijnde, wens ik je een gelukkig, vrolijk en chic nieuwjaar. Frohe Weihnachten und ein glückliches neues Jahr! And remember, if you're dreaming of a white Christmas and you somehow run out of white, you can still drink the red. Cheers!